hello friend. Kicengsi kardom kadu kawe kar British 2.0 YouTube channel long kelangara to ana phasta min la pen pini la so video long nali tumpana ke wan pila bangke non government hin pen voter ID farman update ki mi ki pi kondo la so update puthak si nali tumpan la so video long na than pachini poni ko la pen la so video la bangke nali tum important piglo kelang nang ji la bangke la pen videos tamen nali tum share poni gon so YouTube channel long jong si na kahomri milang pul deka chungon pen nali tum subscribe ikon la pen latest update kilang wer je fan pelar jang stame tinene pin pen ber poni denon tan denon copy update ma la so puthak le lang polonang la pen che than polonang tan denon putho che than polonang la pen lang polonang nili nali tum han pini nang than ponji la bangke la somno jong sinali tum voter ID la pen Aadhaar card long pen nali tum amen la pen date of birth tami chingbar bi pulote ta prabjin pen nali tum correctioning ji pusi government hin pen tas tami pangdak pon la pen photo kunani ke photo clear je la pen la son thak mobile number link ave la pen nania rong amen chokche la pen amen chokche date of birth chokche la tanon pachok thai ning pusi government hin pen update la bangke kipi pon lo la pen nali tum lahai correction ji la pen update nang ji pulotang te nali tum hini dag website do isi la bangke nali tum kiching si play store long dam pen voter helpline sola bangke download nang po la pen download igdet pen na fi hoda staminali tum registration nang ji registration ji afana litum mobile number nang ekpo la pen mobile number long OTP nang leji OTP ba na litum fill up pen la registration nang po la pen das na litum login me ji la pen la so website na litum la dak thek long ji voter eci.gov.in la so a website long le na litum wang pen stame na litum mina hamini luns stame claim ikme la pen puthot non la 18 years jong si playing elo plo tangte ba 18 years ke playing fan 1 week what 2 week dolang polte nali tum voter labang ke puthot government hin pen ke apply ji afan stame alang li tum hin pen stame birta bang ke pachini poni kelo la silason lo puthot jong sinali tum mina jong se claim polte la ta claim me kali polte non 1 ba 2 week ang bong pen BLO tum alitum arong alang litum nang humri po lapen alang litum pa correction po je Aadhaar card pen amen chingbar pe lapen arta lahai chokma chokchema amen address lapen komane abang phu ba abang phi avedet lo la so voter ID ka delete nang ji lapen photo killer nang ji lapen akimi ka apply ji afan stame alang litum non 1 2 week ang bong pen alang litum wang ekpo la pen hala sodle na litum documents pidun pen lahai bangke pachok dun stame melo kali pulte na litum hemini lun pen stame kichengsi he na litum la voter eci.gov.in la so website matel so portal long wang nang po kali pulte na litum play store long pen voter helplines putok pen hoda pen stame na litum apps to download ikmelo apen la so website long wang iglo mate la so portal long wang iglo puta nalitum dakta same process lo registration nang po registration date pa phi nalitum putho log in thulote screen long mate ar nalitum mobile screen on stame son arjana chikla igji kicheng si nalitum dakpe long pon igji dak form 6 budo form 6 la bangke copy fan ma pulte nalitum dak thek long ji new registration for general electorals mate akimi amen ke thap dun ji afan no labang ke la sodim nalitum la fill form 6 along ber iglo pulte akimi ke apply a form bang da ching pu pol da pen akimi ke apply hot copy p documents nang jima pro tang te nalitum Aadhaar card nang ikpol la pen birth certificate do pulte birth certificate stami pidun me la pen pena ana documents nalitum dak pen pidun me stame hini le pidun long lo te choklo la pen photo e pak nang ji la pen father voter ID la tanang ikpo father voter ID bang ka upload nang ji kali hala voter ID number la bang sipidu nang po la pen putho dak do tulang new registration for overseas NRI electoral la bang ke form 6A la bang ke
non dak nilitum as citizen afan kali labangke nalitum lang ledat chola pen form fill form 7 labangke nalitum jongsi komane abang phi jongsi nalitum arong long voter ID bang do stame amun abang phu bang avidat lo pulo tangte nalitum la form 7 stame so form long ber iglo pulte dak form long exi kadiliji form kalipul nalitum jongsi komane abang phi jongsi hini voter ID do kok pulo tangte lata kadiliji afan stame nalitum la form 7 bangke da fill up nang pu da ben puthot do thulang la form 8 long bang nalitum pinaan da option long pon exi nalitum la form 8 along la bangke nalitum photo killer la pen address killer mobile number link aadhar card link lahaya process la bangke nalitum la form 8 long se long pon ikpo la pen shifting of resident mate adim ka chelar mate arong ka chelar so a process taminani tum ladak pen angton pen claim melo la so na form 8 la long pen bangke la pen aadhar collection la bangke nalitum dak form 6b mate nalitum jong se aadhar link ji pulo tangte nalitum la form 6b la so form se fill up nang po la pen la form m la bangke nalitum dak nilitum apartment kali la bangke la pen form 12c la ta dak nilitum finally son da thak puthot nalitum dak pen service long point ji register complaint jong nalitum pini complaint pi me sondo pol nalitum complaint pi tame kali pote nalitum la pen puthot da option thek pon tulong la track application status mate nalitum jong se apply ba correction polte nalitum hola ka apply a hood acknowledgement a number la bangke long exi nalitum la track application status polong ber pen tame chelang ponik me la pen nalitum voter ID jong se ing bochok ba chelong ledet polte nalitum details pen tame dak ripon ikme search in electoral nalitum ladak mobile number pen chenglo aadhar number la pen amen date of birth pen tame nalitum download to ikme la pen puthot option long pon to exi dak e-effic download mate nalitum nili kidam tang hostame video upload pondo digital voter ID la so farman la bangke nalitum la e-effic la bangke ke download si kimelo athe akiban la bangke pedan ban u ta hailo akiban la bangke pena anar ding po je ningkan ke pin ko susilo aku ko kasalam voter ID pinak pot se da bang photos tame klang rim tai ba budane voter ID chibeng chat tadu tai la sinalitum la digital voter ID la bangke nalitum ladak pen download ikme na pen know your polling station mate officer amen nalitum la pen polling station amen jong sinalitum chining tung banalitum area along police polling station so men chini igedat polte nalitum ladak pen stame langpon iktame la sonno se prabjin pen nalitum jong se amen akur chok che la pen photo ai hui nalitum chok che polte so website long wang pen nalitum mina mastame claim ponik me la pen nilifan penaan abang fitum pachimulam 1 week so se aprang correction dos tame puthot non bangke BLO hin pen tha responsible athima non molom son pipini bondho baki bon bangke doi ko nasi raso puthak se anta tang igedelo nasi mathanang ne nalitum lanili ka customer pian labang ke kilong tang se kiong la pen kilong le tum stame chonghong ik chetna nalitum voter ID stame long ikpo la se kumani jong se amen akur la pen address photo ke larji mobile number aadhar link ji pulo tangte mate digital voter ID ada download ji pulo nalitum mina pen claim ikme la pen download Paprap ikme mate correction stamina litum Paprap ikchetsi kime ase la so video stamina litum share ikta karma share un karbeng long ras tami pela iknang la pen pechini iknang pini bangenili nalitum hala sob data puthak sindang one picture la pen new registration koson ma correction koson ma so puthak stamini li kidam tang hostami than pachini pon iglablo ase pinia video long bangla online pon pon iknang ase domi thakmi katu kavi karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do an pastami nilin pen kardom to change your